Ternyata ketenangan batin itu tidak bisa didapatkan melalui benda materi. Benda materi hanya akan mendatangkan kejemuan, bosan. Orang naik mobil ingin naik motor, yang naik motor ingin naik mobil, yang belum nikah mau punya istri, yang udah istri mau lajang lagi. Orang tinggal di kota mau tinggal di kampung, orang kampung ingin ke kota, orang kota jalan-jalan ke kampung. Apa yang terjadi sebetulnya? Bosan.